Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, king katahimikan da ring kekatamung pusu at king mitmung kapakumbaban, ganakan da la ngeni at sisian ding sabla tamung kasalanan. At aduan tamu ing kalam nang lunus at kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyagkas taya pu ngeni ing miyagnanagnan ning kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanagapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a maganaka at malugud ming Ibpa, e mu na ke ausan ipus nune kakaluguran. Binang dakal ing pigkatiwala mu kekami, ing paintungulan na ning kekang kayarian ning katuliran at lugud, samantalang babie mu kekami ing saup mu. Ipagkalub mu kekami ing grasyang magobrang kayabe mu, ban sumulung ing pakalulu at kayapan keti king yatu, ban makiyagum karing sablang Kristiano at karing sablang magdulap keka, kambe ring tapat a pusu, king pamagdalang pamikasundu at tula king balang metung. Bustan mung abe-abe keng maglakbe king dalan papunta keka, O mabie at malugud ming Dios. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kasebian. Ing wagas a asawa, ninung manakit keya? Migit yang e palak a ulaga kesa karing perlas. Ing pusu ning keyang esposo, kumpiyansa ya keya, at kapilan man e makalulu king uli na, kabang atin yang bie na. King asawa na pawang mayap ing daraptan na, kapilan man alang marok. Ala yang patugut mamabal lana ampon lienzo. Lulubid yang sarili nang sinulad, at siya ing mamabal king sarili nang imalan. Malam ya lub karing kalulu at karing atyu king pamangailangan. Ing timyas makalinlang, ing leguan kukupas, dapot ing babaing ating takut king Ginu, mangaintulid yang purian. Pasalamatan ya king sablang dapat na, pangaintuliran na ing kagalangan ding sabla. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, mapalad la ring atin takut king Ginu. Mapalad la ring atin takut king Ginu. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu, at mibie-bie tutupad karing keyang kautusan. Mangabiayan ka king bunga ning kekang kapagalan, maging masaya ka at minawa ka bie. Mapalad la ring ating takut king Ginu. King pibale-bale mu ing kekang asawa, mangari ya king ubas a mabunga. Ding anak mu mengari lang sagiwang olibong tanaman a makapadurut king kekang dulang. Mapalad la ring ating takut king Ginu. Makanyan yang mipala ing taung mamintu king Ginu. Ing Ginu bendisyunan na ka sa manibat king Sion. Akit mu sanang minawa ya ing Jerusalem kekaba ning bie mu. Mapalad la ring ating takut king Ginu. Pamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Kapatad, e na kailangan ing isulat ku pa ing panaun at oras a mapalyari la reting bage. Uling ikayu mismu balu yu king ing aldo ning Ginu, kalupa ne ning panyatang ning mapanako. Potang sasabian da ring tau, payapa at panatag ing sabla-sabla, biglang datang ing kasiran. E la makaligtas uling ing panyatang na niti, kalupa ning pamirandam ning babaing manganak. Dapot ikayu, kapatad, Ala kayu king karalumduman, inya e na kayu abigla ning aldo ita a datang anting mapanako. Ikayung sablang anak na, anak na kayu ning sala at anak ning aldo. E tamu para king karalumduman o para king bengi. Inya sukat tamung manatiling makagising, parating makasadya, at malino pamiisip, e anti ring aliwa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ita ngan pu, manatili kayu kanaku, at manatili ku kekayu, ngana ning Ginu, ding sanga ku mamunga lang dakal. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus selita ne iting talinghaga karing keyang alagad. Ing kayarian ning banua apakiwangis me kaniti. Ating taung maglakbe king marayung lugal. Bayu ya menulakan, inaus na la ring kayang ipus at penibala na karela ing kayang pibandian. Ing balang metung karela, likwanan neng kualtang pilak agpang king kayang gelingan. Ing metung, likwanan neng 5,000 pesos. Ing kadua, 2,000 pesos. At ing katlu, 1,000. Kaybat na lang aintriga reti meko ne. Kanita murin itang tinanggap 5,000 pesos, pemuhunan na la ring kualta at apadobli na la king pakinabang. Makanyan mu naman ing depatan na nitang tinanggap a 2,000 at apadobli na la ring tinggap na. Dapot ing ipus a tinanggap 1,000, linwal ya, at kinulkul king gabun at karina la selikut ding kualta na ning kayang amu. Kalabas ning makabang panaun, ing amu da ring ipus a reta migbalik ya at menyawad yang kuenta tungkul karing alagang penibala na karela. Ing ipus a tinanggap 5,000 pesos dinatang ya. Sinabi na, "Ginu, likwanan yu ku pung 5,000 pesos, lawan yu, mikapakinabang kung aliwang 5,000 pesos, o reni pu." Ngana ning amu na keya, "Masanting, salamat king sipagan mu't katapatan. Anti na ning apaniwalan da ka karing anti kareting alaga. Asahan mu, ipanibala ku la keka ring lalung mangaragul a alaga, mekeni, makisulu ka kanaku." Kaybat na nita dinatang ya naman ing ipus a tinanggap a 2,000 pesos at ngana, "Likwanan yu ku pung 2,000 pesos, alben yu, O reni pa ring 2,000 pesos a meging pakinabang ku." Ngana ning kayang amu, "Masanting, salamat king gelingan mu't katapatan. Anti na ning apagkatiwalan da ka karing anti kareting alaga, mekeni, makisulu ka kanaku." Dinatang ya naman ing ipus a mipanibalan 5,000 pesos at ngana, "Balu ku pu, Ginu, king maigpit kayu, pupupul kayu king e yu tenam, papalut kayu king e yu silbagan bini. Uli na niyan, migaganaka ku. Inya selikut ku la king kulkul ding kekayung salapi. O reni pu ring pera yu." "Ala kang kuentang tau, tiktak ka katamad," ngana ning amu na keya. "Balu mu palang pupupul ku king e ku tenam at papalut ku king e ku pipagalan, bakit e mu la bildug ding pera ku king bangku, ban king pamagbalik ku e mu sa ing asubli mu la, nune mika-interes la mu man sana? Ngeni, kuanan yu la ring kualta keya at ibie yu la king mikapakinabang a 5,000. Uling ing atin na, mirinan ya pang lakwas, angga king maging labis-labis ing atyu keya. Dapot itang ala pati itang ditak a atyu kaya, milako pa. Tungkul naman kening alang kuentang ipus a ini, iyugse ye king karalumduman king lual, ban karin ya manangis at mitigis a ipan." Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kung may balak kang gawin man ngayon, huwag mo nang itutuloy para may gagawin ka pa rin bukas. Ngana pu ning makatulang kasebian a abasa ku, kung may plano ka, may balak kang gagawin ngayon, huwag mo nang ituloy para may gagawin ka pa rin bukas. Ngana pu. Aku maniwala ku, iti motto de ring taung matamad. Kung may balak ka, may plano kang gagawin ngayon, huwag mo nang ituloy para may gagawin ka pa rin bukas. Kasebian de ring taung matamad iti, ne pu? Maniwala ku pu, makapatungkula ya mu naman pu iti king kekatamung panugali. E wari, makanyan tamu e. Neng kai itamung tau, mahilig tamung de-delay, ipagpaliban, o pabukas ing nanumang pwede ta namang gawan ngeni. Ganyan tayo. Mahilig nating ipagpabukas yung pupwede naman nating tapusin o gawin kaagad-agad ngayong kasalukuyan. Ala kung gana. Matamad ku. Inya ing isipan mu, ing sabian mu, pota na mu. O kaya naman, bukas na mu. Later na lang. Karing kayanakan ngeni, nanu ping lengguwaheng gagamitan da kaniti? Nga da ring anak, e wari, chillax muna. Chill-chill muna, nga da ring anak. King ebanghelyung mipasyag ngening Domingo, king pamamasa tamung mipasyag, nanu waring kasalanan a gewa na nitang katlung ipus, ne pu, a mipagkatiwalang pekamalating diling alaga? Kumbaga, ditak ya itang kaya, ne pu? Nanung maling gewa na, nanung kasalanan na? E wari, e na naman pu ginamit king marok detang mipagkatiwalang salapi kaya, libung pesos. Ne pu? Ing kutang, nanung pamagkamaling gewa na nitang alipan a ita? Ing pung pakibat, ala. O ita ing mali na, ala yang gewa. O ita ing mali na, ala yang gewa. Inya pin pu, mas le. At no king pamiyaliwa retang aduang minunang ipus kaya kesa kaya. Kaniting katlung ipus, yung dalawa may ginawa sila samantalang siya wala. Yung dalawa, anong ginawa nila sa perang ipinagkatiwala ng amo nila? Ginamit da la, pemuhunan da la. Inya pin migtubu la, menakitan la. Samantalang ining katlung ipus, ining katlung alipan, literal pu nung apansinan ye king ebanghelyo, literal ne pung pemintuan ing panabilin na ning amu na kaya. Patubuin mo, ngana. Patubuan mu la, ngana. O ita pin pu, mengulkul ya king gabun, bala na siguru tumubu la. Ne pu? Akala niya siguro tutubo ito, ibinaon niya ito. Ing talinghaga ngening Dominggu kekatamu, makapatungkula ya king balang metung kekatamu, itamu mu naman pu reting atlung ipus king pamamasa tamu ngening Dominggu. Iba-iba po ang ipinagkatiwala ng Diyos sa atin, at ako'y naniniwala ito'y base na rin po sa ating sariling kakayahan. Miyayaliwa la ring mipagkalub kekatamu o mipagkatiwala o penibala na ning Apung Ginu kekatamu. Ito ay base sa sariling kakayahan mo. At itang salaping pilak a tutukuyan na ning ebanghelyu, detang salaping pilak ila pin pu ring e gana-ganang kalam, bendisyun, grasyang pigkalub na ning Apung Ginu kekatamu. Nanu la reti? Pwedeng gelingan, kabiasnan, nanu pa, kagiwan, agyang pa man din pampibandian. Paganaka pu king balang metung kekatamu, e taya pu sana kukumpara ing sarili tamu karing aliwang tau. Huwag na huwag mong ikumpara ang sarili mo sa ibang tao, lalong-lalo na kapag ka mas marami ang blessings na tinatanggap ng iyong kapwa. Na kesyo, o ba't iya karagul na panakitan, samantalang aku wala? O ba't ila karagul na ning bale da, samantalang ikami malati ya mu ing bale mi? O ba't ila makwalta la, samantalang ikami pakakalulu kami mi? O ba't iya maganaka ya, samantalang aku ali ku? O ba't iya masanting ya? O ba't iya malagu ya? Pero aku at naku mu mu king katsura. Huwag na huwag ikumpara ang sarili sa iba, dahil ang ipinagkatiwala na ng Diyos sa atin ay iba-iba. Huwag ikumpara ang sarili sa iba, dahil anuman ang nasa sa iyo, yan ipinagkatiwala ng Diyos sa buhay mo. Ing masanting a gawan kaniti, ing masanting, masampat a daptan kaniti, yapin ing paulagan mu iti. Agyang nanu ya pa man kalati ing blessings a tinggap mu king bie mu, pakamalan me iti. Sabi ra pu, itamu pu kanung tau, mengari tamu pu kanung pidukanan danum. Itamu kanung tau, mengari tamu pu kanung container, pilulanan danum. Atin kanung drum kekatamu, atin kanung timba, atin batsa, atin palanggana, atin tabu. Miyayaliwa tamu sizes, maniwala ku. Miyayaliwa tamu dagul king bie. Nanu ya pa man yan ing atyu keka. Pero ang mahalaga dito, kung paano napupuno ng tubig ito. Pansinan yu pu, pansinan yu. Agyang sindagul ya pang drum ing blessings a atyu king bie mu, pero ala ne mang danum yan. Kumbaga, e me gagamitan, ala yang silbi yan, ala yang kwenta yan. Pero, agyang sindagul ya mung tabu ing blessing a atyu keka, pero gagamitan me iti, paulagan me iti, akumat mu ya e wari, lalapo ya, at dakal a makinabang kaniti. Nya pin potang saklu me ing tabu, maglapo ing danum na, agad-agad yang kakat mu. Remember, everything is a blessing from God and all are gifts from above. Meaning, whatever we have, it was just only entrusted to us. We are just stewards. It is not ours absolutely. Katiwala lang tayo. Ano man ang nasa sa iyo, hindi ikaw ang may-ari nito. At datang at datang pu ing panaun, paganaka pu, datang at datang ing panaun, mamie at mamie tamung listahan, kwenta, king Apung Ginu, nung kumusta ya ba ing pigkatiwala na keka king bie mu. Datang at datang itang ustung panaun, itang makaparikil a panaun kekatamu, mamie tamung paktura, ngara pin pu ring matua, mamie tamung paktura king Apung Ginu, mag-report tamu kaya nung kumusta ne ba ing pigkatiwala na kekatamu. Kutang mu pu, migtubu ka ba? Menakitan na ka ba? O pota naman tabla-tabla ka? Pwede mu rin pota naman mengalugi na ka. Atin la pung kwentu ring atlung animalis a mikakaluguran at mipapagmayabang la king metung at metung. Atlu lang animal deti. Mipapagmayabang la king metung at metung. Ing mumuna migsalita ya, ngana pu ning manuk, ngana, "Ako," ngana ning manuk, "buwan-buwan akong nakakapagbigay ng tray-tray na itlog sa amo natin," ngana. Agad ya pung sinabat ing baka kaya, "Yun lang, monthly, tray-tray na itlog, yun lang, buwan-buwan, tray-tray na itlog ang naibibigay mo sa amo natin. Wag mo kong itulad sa'yo," ngana ning baka. "Ako," ngana ning baka, "araw-araw, nakakapagbigay ako ng sariwang gatas sa amo natin." Ing minuna, bulan-bulan. Ining kadwa, Aaldo-aldo kanu, sariwang gatas ing aibibie na king amu ra. Kasu itang katlu, tahimik ya mu. Ing babi, e ya bubulad. Pero nganang mengamanu niting babi, "Oo, ako, minsan lang kung nakakapagbigay ako sa amo natin. Pero yung minsan na yon, ang buong sarili ko ang ibinibigay ko," ngana ning babi, "ang buong pagkababoy ko," ngana pu. Kutang ku mu, aku kaya, kutnan ta ne mu ing sarili tamu, aku kaya, ika kaya, nanu nang aibie mu king Apung Ginu? Pota naman titipiran me king babie mu kaya? O pota naman ing babie mu king Apung Ginu, ita mung tira-tira lang, ita mung sobra, itang latak, ing daraun mu babie mu kaya? O baka naman wala tayong ipinagkaiba sa ikatlong alipin sa ating ebanghelyo. Pota kukulkul tala, kukutkut tala king kabun deti. Paganaka pu, ibie tamu ing sabla kaya. Ibie tamu ing e gana-gana, ibalik tamu, idaun tamu ing sabla kaya. At paulagan tamu sana ing nanumang mipagkatiwala kekata. E tamu kakalingwan na ibalik tamu ing sabla king Apung Ginu. Ngana pin pu nitang kasabian, "Our life is a gift from God. What we make of our life is our gift to God." Our life is a gift from God. What we make of our life is our gift to God. Ing mismung bie mu, regalu yang ibat yan king Apung Ginu. Nanu man ing gagawan mu king bie mu, yan ing maging regalu mu king Apung Ginu. Talakad ka ngan pu. Kekatamu yang ngening ipasiag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upaya nang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginu tang Jesucristo, ban dayra na katamu at ding sablang taung sumulung king alang kupas a tula na ning Ibpa. Karing balang kaiduanan, ngayu ngan pung manigapu, Ginu, tairan mu keng sumulung king kapanaligan. Ulitan ye pu. Ginu, tairan mu keng sumulung king kapanaligan. Para king Santa Iglesia, mipagkatiwalan king pamanatad king pamakikasundu ning Dios, nukarin pa man at kenu man, ban ataid no ring sabla painturu king ligaya ning Ibpa, manalangin ta king Ginu. Ginu, tairan mu keng sumulung king kapanaligan. Para karing siyentipiko, kambe ning karelang e pasabing kagiwan, para king mayap at para king marok, ban atuklasan da ing tula ning pamanyuyu king ketawan, manalangin ta king Ginu. Ginu, tairan mu keng sumulung king kapanaligan. Para karing mimisip ing ala nong silbi at ala nang akarapat, ban atuklasan da ing tula ning mikakamalayan king karelang kagiwan, manalangin ta king Ginu. Ginu, tairan mu keng sumulung king kapanaligan. Para karing ating labis-labis king karelang pamangailangan, ban atuklasan da ing tula ning makabuklat a palad a pamamie karing aliwa, manalangin ta king Ginu. Ginu, tairan mu keng sumulung king kapanaligan. Para karing atyu king upaya, ban atuklasan da ing tula ning pamanyuyu, lalu na karing kalulung dili, manalangin ta king Ginu. Ginu, tairan mu keng sumulung king kapanaligan. Para karing sagana king kasalpantayanan at lugud, ban atuklasan da ing tula ning pamiyabut king kasalpantayanan da't lugud karing aliwa, Manalangin ta king Ginu. Ginu, tairan mu keng sumulung king kapanaligan. Tanggapan na sa ning Ginu ing kapasalamatan da ring pamisa, at ipagkalam na sa ing kapagnasan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tairan mu kami king kapanaligan. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Iyabe tala mu naman pu karing kekatamung panalangin ding makatuking intensyones. Para pu king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatamung sablang frontliners. Makanyan mu naman iyabe tala ring kayaduanan para king kapasalamatan da ri Sardas at Luz Medina, di Rico at Helen Galang, at Juan Miguel Luis Santos. Para king anibersaryu ning kebaitan nang Teodora Swing. Para king espesyal intensyones da ri Emeline Guevara Angeles, Christian Joshua Angeles, Leila Tungul Labiog, Trina Yazon, Elaine Rose Espiritu, Maribel Mandela, Michelle Cruz, Melanie Cruz Singian, Mary Manette Pineda, Marie Chris Paldeng Sabado, Catherine Paldeng, Mr. and Mrs. Lenin Malang, kambe ring kayang familia, at Jonel Pamintuan. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Annalyn Ocampo, Pio Cesario Pingul, Gloria Arevalo, Nilo Udan, Merla Mangalus, Cherry Cacnio, Fred Caballa, Clarita Duruelo, familia da ri Joey at Lorena Galang, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king kapayapan da ring kaladua da ring meyangu bie tang kapatad, lalung-lalu na di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Senior, Celerina, Richard Caballa, Paciencia Swing, Josefina Masbang, Elaine Nogol Ingel, Lolita Simon Espiritu, Ener Del Val, Gorgonio Gintu, Abelardo at Rene Brenda Santos, at ding sablang kaladua king purgatorio, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, tairan mu keng sumulung king kapanaligan. Ginung Jesus, ding bini da ring kekang kaalam a mitanam karing pusu mi, daragul at mamukadkad, ban mika maragul kang pupul ibat karing kekang talasuyu at kakaluguran. Manatili ka sanang Ginu mi, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginung Dios, deti sanang ain a yayampang mi, pasulungan da ing lugud mi keka, at idala ra kami king bie alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan da ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing sabla-sablang bage malati at maragul, iti ngan dapat mu. Ing pamanaliwa na ning panaun, kaleldo at kauran, pamintuan ing batas mu. Ing tau megawa ya king kekang wangis, at mipagkatiwalan king lelangan kambe ning sabla mung kapagmulalan. Ya ing maging talasuyu mu magari king sikluban king lagyu mu, at pupurian ing kekang ligaya king sablang dapat mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi, purian da ka Ginu. Kambe ring sablang anghel king karelang dalit ning tula, at ngamingang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalambu mi ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamua mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mi naman ing anak mung i Norma, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag, mete ya kambe nang Kristo. Mirakayanan ya naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, anti mung anak nang ina pu ning kekatamung maganakang Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang galigaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngang sabla. Nyo ing kekatamung mayap at maganakang Ginu Jesucristo, ya ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. Ibpa, sumulung ke sana king lugud, kapamilatan na ning Eukaristiyang pigmasusyan mi, king kapigaganakan kang Kristong Jesus, a Ginu mi, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu karin ditak a kapabaluan. Our parish joins the rest of Christendom all over the world in commemorating the Solemnity of Christ the King on Sunday, November 22. In this relation, the parish shall hold a Triduum in honor of the Christ the King from Wednesday, November 18 to Friday, November 20. We solemnly celebrate Christ the King, starting with the anticipated Mass at 6:30 p.m. on Saturday, November 21, and in all Sunday Masses on November 22. Further details, as necessary, will be announced in our daily Masses. Please come and join us. Thank you. Siklaud ta ngan pu para king Oratio Imperata. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na't mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring sablang doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na sana ing pangakalat na niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios manggaman king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Patulunan ming San Judas Tadeo, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Ing bie tamu at ing sablang atyu kekatamu, e kekatamu banbandian. Uling iti pigkatiwala na mu ning Dios kekatamu. Iti peparam na kekatamu, e ban isinup alang panganib king metung a kulkul, nune ban gamitan mitmung pakinabang ing balang metung agpang king sarili nang kagiwan. Ing mayupayang Dios, pagkaluban na ko sanang tetagan sumuyu keya at karing para yung tau, at panuanan na kayu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa miyampang ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.